Bhí cáil riamh le hinis Corca Dhuibhne mar cheantar láidir iascaigh. Agus cé gur muí ahrútha tacaran ar náil, ha daoine fós a déanamh slíbhethe as bharige. Forhúna daoine sa timpeall, bhaidar iascaigh. Leis na glúinte chothaigh an airige pobanna le hinise, agus sína chu tradiisiún agus na discintí ar an iascaigh agus ar a bharige, ar aig ó glúin go glúin. Mar bhrisin glúin i bháin an tradiisiún sin é deire. So trasa, gcasaimid ar iascairí Corca Dhuibhne sa láithán ó bhain. Nó bháin ní sé boring any, ní ó Mhárta. A muintir agus a bpobal. Tá mena cuioine bhar an dain séir ní bhainteás de scuile leis is tócha. Iad do muna go oibre th séasúr iascaigh ó bhí Mhárta go Dheireadh Fómhair. Ar atá dain séir na géidir tú más a lebaid maidin neach siúr cadá le díanana fa. Iad a daileáil le drochaimsir agus áthrathas na margaí. Éigegus a go chuí go tucaíar do chuíon séic. Agus a cóib bhriú leis na gnóna go léir a bhain lesa san iasc. Ón iascaigh go dtíon bláta. Seo hiad Meitheal Mara Corca Dhuibhne.